Okay, by the way, I believe in Japan right now, Tokyo はい、is 9今東 Celsius 京は、right now. 9度ぐらいで今Yeah, 出 but てい if る you そう want で to す。get, you come to Thailand right now, で、こ 24の寒さから Celsius. ね、ちょっと解放されたかったら、この Okay. Since I left 私も Japan, 日本が大好きなので、I want to show what's going on. は Okay? い、ちょっと日本の皆様に特別にちょっとお見せしたいものがあります。WhatsApp, Skype, more photo. Okay. This is what happened. Korea? I'm sorry, we went to Taiwan. はい、 We こ went れは台湾の様子ですね。先日 And の then Taiwan is just launched and tell to the world that we legally to build a はい、 business で in 台湾で Taiwan. はもう、政府の認可が下りて、これから本格的に台湾支社っていうのがオープン開始し And ます。 they have about 1,500 people. で今回その、正式オープンに向けて1500人の人が会場に集まったそうです。So this is not launch. It just we just announced that it's legally in Taiwan. はい、でこれは別にオフィシャルにオープンしたというお知らせの日ではなくてですね、正式に書類が授与されたお祝いで、本格的な、台湾オフィスはまた先なんですね。And then yesterday, actually before yesterday is on Saturday, we have the meeting in Thailand. It's Super WBO. It's about 600 people. But okay, 600 people on Saturday. 先日の土曜日にタイでも、大きな事業説明会があったんですが、その時は600人の人が集まったそうです。But yesterday, I went to Vietnam, Hanoi. It's about 1,200 people. 1000、それで昨日ベトナムにナトさんは行ったそうなんですけど、ベトナムの説明会では1200人の人が集まったそうです。This is just only Super WBO. はい、でこれは1200人集まったというのは別にオフィスのオープン記念とかそういうのではなくて、普通の事業説明会で1200人の人がベトナムでは集まったそうです。And in Thailand and in Vietnam is launched Baozen. でバイオゼンの、説明会ということでこれだけの人数が集まったそうです。Okay, so since I left from Japan, is a lot of movement around the world of work. はい、3月1日にナットご夫妻が日本にいらしていただきましたが、それからナットさんもう今3カ国巡っていますが、日本を出発して以降、ワールドの動きが活発になったことを肌で感じているそうです。Akiko, because this is I'm expecting just only the members, okay? はい、これは、ここにいるのはもうメンバーさんだけですね、今日の授業。これはメンバーさんのトレーニングZoomですが。So I'm gonna talk just only for the member message. It's not for the new one, just the member message. で今からお伝えすることは新しいメンバーの方にではなくてですね、なる予定の方ではなくて、ここにいらっしゃるのはメンバーさんなので、メンバーさんに向けてのだけのメッセージとなります。And you know right now, we on the way of the 2018.
for the second wave. Yeah? はい。8年の、はい、3月ですが。Okay. So, the second wave that I'm talking about is you're not going to catch the wave. You have to create the wave as well. Okay? If you catch the wave, you're not going to make money. But if you create the wave with the company, you're going to make a fortune with 2018. はい、2018年はもちろん今もう上り坂なのですが、自分たちでもそのムーブメントを作っていく、そういう気持ちでないと収入がもちろん取れませんね。自分たちがどんどん動いていくということですね。波に乗る。And this is a very, very important for all of you who understand that what's going on right now. はい。で2018年、特にアジアがこれから加速していきますので、それをどれだけ意識、私たちが一人一人ができるかということです。And the second wave that we move very strong, the reason is the launch of Helo LX Plus. はい。で特にand Helo Plus app, Okay, these two things. でヒーロー LX プラスとそれに対応したアプリが今回出ましたが、これを、きっかけにますますこれから上昇していきますね。And I want all of you to understand. That's why I want all the members to understand today regarding about Helo a little bit. で今日はちょっとヒーローについてのちょっともっとこう自分たちで、その知識を深めていくためにも今日お集まりいただきました。The Helo right now, okay, I want all of you to think this is the hardware. で、皆様にもう一度ご理解いただきたいのは、このヒーローは、ハードウェアですね。Okay, it's a hardware. And then, because of we different than the other wearable technology, because of we have the API is the app is available right now. はい。で、他のウェアラブルというのはハードウェアではないです。ヒーローはハードウェアです。なので、それに対応したアプリというものが API を使ってこれからどんどん開発されていきます。The way that you guys have to understand, because of the company open for the developer who create the app for us, so the developer will try to get the best app as much as they can. はい、なのでこれからますますこのヒーロー LX プラスに対応したアプリの開発っていうのがこれから間違いなく加速しますので、そしてより良いアプリというのがこれからそのプログラマーたちもやっぱりもうベストな商品っていうのを作っていきます。And right now the company just have their own app. Yeah? はい、で今Is no API app announced yet. はい。で、今はヒーロープラスヒカプラスですね。これに対応したアプリっていうのは会社から出しているアプリ一つだけです。And right now, the company just mentioned that they have about 200 API that try to create and get the new app for us. で今200ぐらいのプログラマーですか、そのような企画が今あるそうです。 API を使って外部の人たちがこれから今あるその、これを使った、アプリの開発っていうのが今これだけ問い合わせが来てるそうです。200社ぐらいから200社。 But it doesn't mean that the company will accept all the 200 API. はい。だからといって会社はこの200のすべての、申し出を受け入れるというわけではないんですね。And you have to understand, like Apple, okay, on 2007 they have about 80 apps available, but today, 2017,
is about 2.5 million apps. はい。で、アップルの場合、2007年にたった80のアプリしかなかったんですけれども、今は 2.5 ミリオンだからもう2億5千ほどの今アプリケーションがあります。たったこの10年でこの差です。So we are totally different than the other company completely because the way we run with the hardware and the app. はい、なのでもう一度ご理解いただきたいのが、世の中に出回っているウェアラブル端末っていうのはハードウェアじゃないんですね。ヒーロー LX だけがハードウェアなんです。なのでこれからアプリが増えることによって連動させるっていう、そういうのはワールド一社です。Okay. Just a second, huh? はい。Okay. I want you to understand another part of the business, all right? で、今最初に前半申し上げたのが、もうこれがハードウェアということで、本当に競合他社がないということですね。他にウェアラブルっていうものは存在しますが、ハードウェアなのはワールドが唯一です。で、次2つ目の大切なポイントに移ります。For network, okay, marketing, okay, for network marketing, the key of the marketing is very important. はい。で、ネットワークマーケティング、ごめんなさい、ネットワークにはマーケティングがとても大切、重要になってきますが。Okay, so in other words, mean if you want to build a strong network, you have to have a good marketing. はい。で、より良いネットワーク、強いネットワーク会社を構築するには、やはりマーケティングというなってきます。You understand marketing, Akiko? The marketing. You understand the marketing? Somebody can help? はい。もしもし。はい。Marketing, yes, everyone do understand. We also say marketing. Okay. Yeah. Okay, of course. So now I'm going to show you something. Because of 2018, to become a $1 billion company, we have to make sure the marketing is smooth and go very well. Cannot do same thing like 2017. はい。で、2017年までとは大きく変わってですね、2018年っていうのはもう何兆円企業を目指してるんですね、ファビオ会長は。なので、今までの通りの意識ではなくて、もっともっとこれから変わっていくっていう覚悟と準備をしていてください。So, I'm going to leave like this, but let me share with you on the network marketing industry. Okay? はい。で、ネットワーク業界のマーケティングについてちょっと As you know, the 35% of the revenue is come from supplement, and 30% is come from skincare. はい。で、ネットワーク業界ですねのすべての世界中のネットワーク業界の 35% がサプリメント、そして 30% がスキンケアと言われています。Okay, but a lot of companies come from supplement, a thousand companies come from the skincare company. はい。なのでもう一度復唱しますが、結局のところネットワーク業界のほとんどの商品がスキンケアとサプリっていうことですね。For the supplement, you know that and skincare. Think about this, okay? Because there is many years and people get used to about skincare. Sometimes when you use skincare and you allergy to it, remember when you put on the face and you allergy to it and you call your upline.
はい、で例えばスキンケアプロダクトのネットワークですと、人によっては肌につけることで炎症が起きたりが起こって、それでやっぱりどうしてくれるんだっていう感じでアップラインに報告いたしますよね。And you know what your upline said? で、通常アップラインは何て答えるかというと、Upline gonna say that is a healing process. アップラインはこういうふうに答える人もいるでしょう。これは肯定反応とか良くなる過程の出来事ですっていう感じですかね。And then same time when people take the supplement and got diarrhea and they go upline, and the upline said it's healing process. はい、で例えばサプリなどを飲んでお腹を下してしまって、サプリを飲んだことによってお腹を下したって言ったら、アップラインの人は何てかっていうと、それはなんか浄化の過程とかそういうことを言うかもしれませんね。So what about if somebody call you that the app is not working? Can you say it's healing process? で例えばこれを使ってこれが、動かないっていうことを、報告が来た場合、今良くなって、ヒーリングプロセス、浄化の途中でとかそういうことは言いませんよね。You can. Okay. Yes, healing can. We can say healing process. But you have to understand, iPhone, okay. For 2017, they call the failure rate. You understand failure rate? はい。2017年の iPhone の、欠陥率ですかね。欠陥というか、はい。不具合率。はい。The total sale, whatever it is, the failure rate is 16%. はい。なので、iPhone でさえ2017年度の欠陥、の割合というのは 16% あったそうです。So let's say they sell 1 million, 160,000 failure. ということは、1億台売ったとして、それのうちの 16% が欠陥品だったということ、というそういう、統計になりますね。But why people not complain? で、それなのになぜ iPhone に対してみんな、文句を言わないんでしょうか、一般の人は。Because they went to the shop. They went to the shop and change it and get the service from the shop, correct? はい。で、なぜならば、なぜならば、みんな不具合があったとしたら、Apple ショップに行って、Apple ショップのサービスカウンターで、不具合があったということを報告いたしますよね。But a word, okay, word. ワールドの場合は、But were the failure rate of 2017, okay, I'm sorry, 2017 is between 8 to 10%. で、ちなみに2017年のワールドの、不具合率は8から 10% だそうです。So we sell 800,000 pieces last year. で、今、80万台をもう売り上げていますが、2017年。That's correct? That's correct? Yes, yes. Okay. My question back to you. When the failure of the Helo, what happened? What they do? だけれども、ヒーローで何か不具合があった場合、今、現実今何が起こっていますか？ What they do? Complain to the upline. 上の人に、はい、上のアップラインの人にどうしてくれるんだと動かないって言って、そうやってコンプレインします。And upline complain to the upline. はい。 Upline complain to the upline. で、アップラインは上にコンプレインして、そのアップラインはさらに上に、さらにどんどんこうやって上の人にコンプレインしていきますよね。And by sudden, everybody in the organization know what's going on. Correct?
はい。そうすると、その組織全員のところで、こんな不具合があったら、やのいうことになるんですよね。And the main complaint is about application is not working. はい。だけれども、皆様にご理解いただきたいのが、ヒーローそのものは問題はなくて、実はアプリケーションが追いついていないんですね。アプリの不具合がほとんどです。I want you to understand the whole thing so you can be able to tell the team and know what's going on and how we're going to improve marketing for 2018. はい。なので、今言ったことを、それぞれのチームの皆さんにご報告いただき、そのようにしてマーケティング、これがマーケティングなんですね。で、何か不具合があったときに、不具合が起きた。そうではなくて、これが不具合が起きたのではなくて、アプリが今まだ開発中、まだ追いついていないというところがポイントであること。あと、アップルの不具合率の方がはるかにワールドより大きいというところは、皆様覚えておいてください。Okay, let's look at the Apple first, okay? The iOS. Huh? When Helo want to use the app with iOS, what happened? で、今、Apple っていうのは iOS ですが、Helo もiOS を使うとなると、Okay, even do you know that iPhone 6 and 7, okay, and now they changed it. They launched the iPhone 8 in August, okay, and in November, December, they all launched the iPhone X. はい。ちなみに、iPhone 6、7が出てから、それから8月に iPhone 8を出して、そしてその上のバージョンを11月と12月に今 Apple はもう出しましたね。もう2ヶ月おきに新しいのを出してきました。And you know that even iPhone itself, the iPhone 6 and 7 is not work very well like iPhone 8 and iPhone X. You notice that? で、iPhone 6と7が不具合があるように、実は iPhone 8、そして iPhone 10ですね。これ今不具合があるっていうのはもう皆様ご存知でしたでしょうか？ So because of that, right now they have the case the people sue the iPhone that they try to make people not get the app very well over here, so people will buy 8 and X instead. Oh, could you say that again? So it means that the person the who customer when they use the iPhone 6 and iPhone 7, the app is not standard. The app is not work very well like iPhone 8 and iPhone X. So that's why the key is because they think that iPhone try to make people go buy iPhone 8 and X instead. Okay, go. はい。で、iPhone 6と7に不具合が、はい、yes。iPhone 6と7に不具合があった人は、もう6と7があまりで、それが次上からということです。やっぱりiPhone 8とか10というのを買っているんですよね。Okay, so you understand the basic why even iPhone app and iPhone itself is not work. はい。なのではい。で、iPhone 6と7、そしてそれに対応するアプリも不具合があるように、もちろん今でも8も10も不具合が、本体そのものにもアプリにも当然あるんですね。And how we can expect the Helo use the app of iOS is working very well. だけれども今のところヒーローとiOS こちらの方は今ちゃんと対応できています。So that is the one cause of the ちゃんと problem. 今皆さん伝えているので。And I believe most of you right now use iPhone 6, 7.
今皆様、日本人の皆様っていうのはやはり iPhone の6と7、6と7を多くお使いなのではないでしょうか。So what we're going to do for work of 2018 of the marketing, how we can use the Helo, which is we want to be hardware, okay, and use the app very well. How are we going to do that? 2018年、ヒーローのこの、ハードウェアと、そしてアプリをよりよく、快適に、私たちが使っていくにはどうしたらいいでしょうか。So you have to understand the strategy that what is Mr. Fabio think. はい。なので、それを、にするには、ファビオさんが、どのような戦略を2018年に持っているかっていうのを皆様お一人に理解していただきたい点です。And because the Mr. Fabio will have the API and the API will launch very soon. From the 200 API, they will select probably 6, 7 and will launch very soon. はい。で、200社からの問い合わせがあったうち、おそらく6社から7社をに厳選して、すごく近日に、このオープン API ですね、その他社が作ったアプリとヒーロー LX が使えるような、そのようなアプリを、これから、ランチが使うようになります。And if you are the programmer or developer, so you want to have your own app is better than the others, correct? でもちろん皆様ご自身がプログラマーだとしたら他の誰よりもいいアプリを開発したいって普通思います。負けないアプリっていうの方を作っていきますよね。Because if you create an app for the iPhone, you have to look for the customer to buy it. But for us, we have all the customers who use Helo already, so it's easy for them to use the phone, to use the app right now. You know what I mean? はい。なので、プログラマーにとって、アップに対して、プログラムを作ったと。ダウンロードしてもらうかっていうのになってきますけれども、ワールドのこちらに関しては、今全然アプリが少ないですし、ワールド会員さんがほとんどダウンロードしてくれるっていうことで、やっぱりプログラマーの視点からするととても嬉しいんですね。皆さんが、ワールド会員が全員がダウンロードしてくれるわけですから。So in this case, I think all of you to understand that that's why is the app. It will make everybody the app. It will make everybody to looking for which one is better. はい。なのでやっぱりもうこれからもうそのプログラマーさんもの中でも私たちももうどのアプリが私たちにとって使い勝手がいいかっていうそういうふうに私たちもそのように見ていきますし。プログラマーさんの方も頑張って作ってきますよね。ワールドのために。Okay, so because of this reason, now look at how we're going to do the marketing for 2018. はい。なので、ここら辺のお話が2018年、私たち一人一人がやっていけるマーケティングの一つのお話となります。Okay, you have to understand, we're going to have a lot of API come out. はい。それがキーとなるポイントが、やはりこれからAPI、外部がこれから作ってくるアプリがこれから絶対に増えるということです。So the best way that you can do the marketing. で、皆さん、Because when people start to get the hardware, they expect that the app is working. はい。で、もちろん、これを手にした皆さんは、アプリがたくさんあって、アプリとうまく連動することをやはり、一番望むと思うんですね。Okay. So in that case, they were looking for the best app. Yes?
となると私たちユーザー目線からしても、より良いアプリが欲しいですよね。Okay, remember that we're talking about the skincare and supplement. When people ask that, what's wrong with it? The upline said, is the healing process. Remember? はい。で、はい、今、冒頭の方にお話ししたのは、やっぱりサプリや、スキンケアだとしたら、何か不具合があった時に、アップラインの人が言うのは、これはヒーリングプロセス、良くなる、ヒーリングプロセスというふうに、アップラインの人は、そのようにちょっと言い訳をしますが。I tell you one thing, you have to understand that this is the Helo third generation already. So the first one, classic Helo LX, and now Helo LX Plus. So every time that they launch, all the hardware is getting better and better. はい。で、ヒーロークラシックからもう見れば、ヒーロークラシックからヒーローは格段に良くなりましたし、ヒーローからヒーロープラス、さらに良くなりましたよね。So, because of that, okay, this is the way you do. When, let's say the Akiko said, Mr. Nat, how come my app is not working with this, whatever she asked me. 例えば私がナットさんにどうしてこのアプリが全然使えないのっていうふうに文句を言ったとします。So the best way that you answer is this. で、そういう、コンプレインに対してどうやって答えるのが一番いい回答かというと、Why don't you looking for another app? もっと別のいいアプリを探したらいかがですかっていうふうに言うことができます。また別のアプリ。So you throw to answer the question, you throw that is a problem that because you get the wrong app. Understand? はい、これからアプリがこれからどんどん増えてくるので、もしアプリに不具合があったとしたら、じゃあその似たような別のアプリをじゃあ探しましょうというふうに提案ができるということですね。So this way that when we have like this, so easy to make the marketing move strong because people know how to handle objection and get it done. はい。で、このようにして、そのコンプレインがあったときに、このように回答をすることができます。So, I think you understand that what's going on, that in the mind of Mr. Fabio, that how he moved the 2018 with the API. はい。なので、2018年はもうまだこれから本当にアプリがどんどん増えてきますから、ファビオさんが2018年は今度はアプリに力を入れてきます。So, our job, okay, to make our organization move and growing smoothly and strongly. So we have to work and understand this is the hardware with a lot of apps will compatible with this. はい。なので、皆様にご理解、もう一度頭に入れていただきたいのが、これはあくまでもハードウェアであるということ。そしてこれからアプリがますます来るということ。そしてアプリに不具合があったら、そのアプリをもとにかく使わない。それでアプリがどんどん良くなる風に私たちが作り上げていくことができるんです。And this is what I see. When the API, when a lot of apps come out, I guarantee you people will have no complaint much anymore because it's a lot of apps. It's being selected and being choosing for them. はい。今はアプリが一つしかないですよね。会社から出している。だからそれで不具合があったら使えないっていうふうにコンプレインがいっぱい来ますけれども、これからアプリが似たようなアプリがこれからどんどん増えていったとしますので、使えないアプリはとにかく切り捨てる。そうするといいアプリだけが残ってきます。And you have to understand that the company from the Putakana, they will show the direction of strongly of the way of brand marketing for 2018.
はい、そしてドミニカ共和国への、ダイヤモンド以上の方の、ドミニカ共和国ツアーがありますけれども、そこで2018年のマーケティングプランについて会社からアナウンスがある予定です。And I'm very excited for all of your future, and I see that how we're going to build this strong business with the new strategy. はい。で、ちょっと、大きな発表が、そのドミニカ共和国のツアーの時にあるので、ちょっと多分、ナトさんその概要実は知ってるんですけれども、皆様にちょっとお伝えできないんですね。ただ、これはとにかくすごく大きなことなので、皆様がもう成功するのが間違いないので、それに対してとても興奮しているそうです。Okay, but this is you must do, must. なので、この2018年、特に4月以降、これから重大発表があることについて、このワクワクをちょっと感じててください。Two things. 2つのことです。Number one, you have to put in your mind and put in everybody in your team, in your organization mind, this is hardware, period. はい、なので、まず、チームの皆様に全員にもう頭にインプットしていただきたいのが、これはハードウェアであるということです。このヒーロープラス。2018年はアプリが、外部のアプリがどんどん開発されてきます。And we're not going to train anyone to selling this. で、これからはもうこれを売るようなマインドにするっていうことはもう忘れていただきたいです。We're going to have about 4 of them used among our family. Understand? で、これは、4つついてきたら家族で使ってください。Because when it works, people will understand why they need to keep it among the family. Akiko-san? Hello, Akiko-san? okay, yeah. Hello, internet error. Could you say that again, please? Okay, you need to change the new internet. Hopefully the internet made in Japan, okay? SoftBank. Okay, now, one more time, huh? I don't want anyone to train anyone of your team sell the hardware. This one, you must use among your family, okay? Hello, Akiko-san. Where are you? これからはこれを売るという。I have no idea. Today is not so, the connection not so good. だから、はい、yes, I hear you. これは、これを売るということは2018年はそういうマインドではなくっていうことですね。これを売っていくということではないです。Okay, then the strategy of the company for 2018 gonna be this. 2018年のワールドの、戦略はこんな感じです。Understand, Akiko-san? Buy, and then use, and then duplicate. はい。buy、買って使ってそれをコピーするですね。Okay. もうちょっと解説 So が入ると another 思い one ます。 is being you buy the package, okay? はい。例えばパッケージを買って、はい。Okay, whatever the product they have, like for Helo, whatever it is, okay, you have to use it among your family, and then you train everybody to do the same thing. Buy, use, and duplicate. はい。なので、まず、
皆さんにパッケージを買っていただいて、どのパッケージにしろ、そして実際に使っていただく。そして、それを同じようなことをどんどん新規の方にもしていただくということです。Okay. So this is the strategy of 2018. はい、2018年、I want you to understand. はい、2018年は買って実際に使って、そしてそれを同じことを皆様に伝えていく、やっていただく、そういう戦略になるそうです。Buy, use, and duplicate. はい、買って使って、そしてそれをそのままコピーする、その自分のやったことをそのまま、コピーしていくということです。Okay, so when they do buy, use, and duplicate, and now I'm going to go to another step, how duplicate. はい。で、今、じゃあ、このコピーしていくっていう、ここのところについてちょっと詳しくご説明します。The reason today I want to talk about this, I not mention biosend, okay, because I want you to understand what is all about Helo. はい。で、今日はバイオゼンの話ではなくて、ヒーローのことについて主に話しています。なぜならば、ちょっとヒーローについて、ちょっとどういうものなのかっていうのも、もう一度概要をお伝えしたいです。And you have to understand Helo is the main key of our business, はい。not Biozen. はい。バイオゼンも素晴らしい商品ですが、ワールドの本来のメインの商品というのはこちらのヒーローです。Biozen is the supporting of the marketing of us, but not main key product. はい。Understand? バイオゼンというのは、その別のそのマーケティングの一つの一部ということであります。で、別にその主力商品ということではないですね、バイオゼンは。So because of this, that's why I want you to understand completely that how we're going to build the business of 2018. はい。なので2018年はどうやってビジネスを構築していくかということをちょっと現時点でどういうふうに構築していくかということをちょっとご説明したいと思います。So how to duplicate? Okay? どうやってコピーしていくかですね。So we talk about 557. 以前にもお知らせしたように557というそのメソッドがありますが、Well, in Taiwan, they just launched 557 system there. はい。で、台湾でもこの557の方式で、進めていまして、And in Thailand and in Vietnam has been used completely. はい。そして、台湾、そしてベトナム、そしてタイでもこの方式で売っています。And Japan is not start completely yet. で、私自身まだ日本はこの557方式ではまだ 100% 展開していないのではないかと思っています。So that's why the intercam is very, very important for all of you. なので、パタヤ合宿では、皆様にこの557のことをもっとご理解していただきたい、そんな機会になっています。And now we slightly adapt the 557 a little bit. はい。そしてこの557というやり方は、日本人の皆様にだんだん分かっていただけているとは思うのですが、First 5 is 5 fundamental. はい。で、最初の5というの、5つのことというのは、5つの、とても、重要なキー5つですね。詳しいことが、今、はい、これから言っていただきます。はい。まず第1目にとても大切なのが、なぜワールドを選択したか。List name. I go real quick, huh? はい。Okay. そして名前をリストを作って、そして、
そして、follow up. お声掛けをして、そして事業説明をして、Okay? そ So して this フォ is ローアップを first する。 five fundamental. で、今ちょっと手短に話しましたが、こういうことですね。まず、557の最初の5つの重要なことの5つっていうのは、まず、箇条書きにするとこういうことです。And this is a 5-step to success. You start with a package and become a TB like we teach. Okay? はい。2個目の5つというのは、TD になってとか、そのようなステップについてですね。今日は全部ちょっと端折ってます。And 7 activities. で、557の7つのところは、アクティビティについて、活動、イベントについての7つのイベントという意味です。And if you recall activity, the activity we're talking about is the WBO, WOT, Change Your Life Camp. You call all the 7 things that you need to participate. はい。なので、557の7の7つの7というのは、7つのイベント、事業説明であったり、それから Change Your Life Camp であったり、コンベンションとか、そのような7つのイベントに参加していくということです。So in this camp, we will focus, okay, completely about skill of this one. はい。特に今回のパタヤキャンプでは、この最初の5つの大切な、ものについて学んでいきます。特にこちらの最初の5つのポイントです。And the skill of this one, it will help you to duplicate. はい。で、こちらは5つのこれらの手法をですね、どのような技術を持って身につけて、そしてどうやってチームの皆さんに同じようにコピーをしていくかっていうところに重点を置いています。Of course, we're going to have a lot of workshop role play to focus on this 5 things, 5 fundamental here. はい。そして、様々なウォークショップとか実践編など、いろいろなそのような、これだけをやるということではないですけれども、これがちゃんと身につくようなプログラムになっています。When the people come back from what they learn, okay, so they will understand how to build a business in Japan and around the world. はい。なので、このパタヤキャンプの方に参加していただければ、これをどのように、もう完全に身について、それを日本に帰って持ち帰ってもうすぐに実践できるような内容になっています。あれ、皆様は見えますかね？ナットさんがフリーズしてますね。皆様回線どうですか？ To everybody understand the skill 100%. はい。なので、パタヤキャンプで学ぶことは、もうすべて吸収をしたものを、そのまま、下の皆さんのメンバーさんにそのままとにかくコピーをしていく。自分ができることをコピーしていく。そういうことが学べる機会です。And some of you don't understand that how important. That's why right now I shrink the international only 2 times a year. はい。なので、とっても大切な機会なので、それで、1年に2回ということにしました。こちらの合宿の方は、これから1年2回だけの開催となります。And after you come back in Japan in April, it's not too long. The company will have the complete license in Japan. で、おそらくなんですけれども、パタヤキャンプから戻ってきてから、しばらくしたらそんなに長くない期間でおそらく日本支社の方がオープンできるかと、そのような見込みです。So in other words, you must understand how to build business strongly. So you have to go to another level. はい。な
なので、皆様に次のレベルに行っていただきたいので、日本支社オープン前にこのメソッドを習得していただくことはとっても大切になります。So, I hope that today you will learn something about the new marketing way of the company of 2018. はい、2018年、これからちょっとプタカーナの方で発表がありますけれども、これからマーケティングっていうのが大幅に変わる大きな年になります。なので、そのことを本日は皆様にお伝えしたかったです。And you have to understand this is a hardware, like I said, okay? で、もう一度繰り返しになりますが、こちらはハードウェアっていうことですね。And we're gonna work with the application for the future. はい、そして今年はこれに対応したアプリ、外部のアプリっていうのがどんどん増えてくる、そんなすごい年です。And by the way, ところで、tomorrow is this cycle. Tomorrow. はい、今日サイクル明日で終わりる日ですね。はい。Gonna have another week. おーもう1週間延長になるそうです。締め日が1週間延長です。So you can focus and use way of the build business strong in Japan. ちょっと一日ね、早めに教えてくださいましたけれども、この1週間のエキセントの時間を使って、ちょっともうタイトルもう一度ね、狙い人頑張りましょう。Akiko-san, はい。tomorrow at 11 p.m. はい。Japan time, はい。I will have the Chinese speaking はい。 Zoom. はい。ジャパンタイム11 o'clock。Correct. はい。明日は、日本時間の11時、夜23時ですね、に、中国語のズームがあります。なので、台湾ですとか、香港、シンガポール、とにかく中国語が母国語の人のズームミーティング、ナットさんします。And all the China. So if you have anyone, you can bring them in tomorrow's Zoom. But tomorrow morning, I will send you the Zoom number to Agigo. Oh. And Agigo, you can host and tell everybody, okay? By the way, is this 中国語がわかる日本人の方も、そして在日の方であったり、ぜひチームの皆様にご周知ください。ズーム番号は追ってご連絡いたします。And next Monday, same time, 10 p.m. of Japan, I open for member only in Japan. You're going to learn something that's very important next week. はい。来週の月曜日同じ時間、またメンバーさん限定で、そのタイトル関係なくまたやりますが、その時にもまたちょっと別の新しいニュースをお伝えする予定です。And every time you learn, you make a note, and until the 52 week, you will see that you will learn a lot. Okay? はい。で毎回ズームに参加していただくたんびにナットさんからのメッセージポイントなどを書いていただければもう52週って今言いましたけどその何か経った時には新しい学びに確実になっています。This year is going to be a big year for all of us. もう2018年は今いる皆様もう本当に飛躍の年になることを保証いたします。And I hope all of you who listen to me and follow and duplicate and get it done. はい。なので、皆様が成功していただくためには、私がお伝えしたことをそのまま実践していただければ、成功は保証いたします。My name is Nat. I'm the World Center. はい。ナットさん。ナットさん、it's about the day after tomorrow. There is a Zoom meeting in English member only. On Wednesday. はい。Love you all. Okay. はい、ありがとうございました。おやすみなさい。Okay, thank you.